And even sef Obodo Naija don record 436 new cases of COVID-19. And this one don bring the number of confirmed infections to be 20,244. One breakdown yesterday from the Nigerian Center for Disease Control, NCDC, bin show say Lagos don record 169 new cases, Oyo 52, Plateau 32, Imo 29, Kaduna 28, Ogun 23, Federal Capital Territory and Enugu 18 each, and Bauchi 17, Bayelsa 14, Rivers 8, Osun and Kano 6 each, Edo and Benue 5 each, Adamawa 3, Borno 2, and Abia Ekiti get 1 1 each. And this one don bring the total figures wey dem record to be 20,244 confirmed cases, and 6,879 persons don dey discharged, and with 518 people wey don die. And to join us live na Dr. Profe Ezeali, wey be Program Officer, COVID-19 Response Team, CMDA, Obodo Naija, Abuja. And Prof Ezeali, we dey hail you this morning. We thank God. Just thank you very much for having me on this platform. Thank you say you join us. Abeg, make you help us speak Pidgin English so that we go fit hear you well well. And the numbers just dey climb, dey go up since last week. And we don already get as many as 745 cases for one day wey dem record. Abi na community spread we dey confirm for inside Obodo Naija or na wetin? Yes, so na community spread wey we don get for Naija now. The thing just dey spread dey go. And the thing be say, one of the reasons why the thing just dey spread like that be say people no dey practice thing we say make dem dey practice. Okay. You understand? So when we say make people dey wear face mask, dey wash hands, dey keep do physical distancing, and they no dey do am, the thing go dey spread for community dey go like that. Wow. That's what we don get for our country now. The matter don serious well well. And so as the matter don be like this now, how e wan take come be? Because wetin be the implication of the community spread for those wey fit just dey hear about am for the first time? Kai, the implication, the problem now, be say, as the thing don begin dey spread like this now, so e go dey spread o. E go dey spread like this. Because the thing about COVID-19, we say, people dey get the disease, but they no dey show say they get am. All those things wey dey appear for body, dey show say person get COVID-19. Some people fit get am, they no go show say they get am, but they go dey spread am for community. So you no dey show for face. Oh, wow. But for some people, when they come get the one wey come strong, na them you go come begin dey see, they go come dey cough, dey sneeze, they no fit dey smell things wey dey around. Those ones, we dey admit them for hospital. But they get people wey dey go around their business, office and everything, but they no dey show say they get the disease. So, but na why we dey say make people dey wash hands. No be only when you meet person wey dey cough, you go come begin dey wash hand. Na true. Or you meet person wey dey sneeze, you come begin dey wash hand. No. If you come meet person, even for office, when you just step out, dey practice hand. Dey keep like 2 meters between you and person when you want talk. And dey wear face mask, very important. Face mask, very important. So which role transparency or data gathering get to play for the matter of grassroots engagement and to take control the whole spread as e take be? Okay, this one we dey call data na just to just get information. So if government employ some people or they come re-strategize, come get people wey they say, okay, make people go into communities, come begin to get people wey dey show symptom, dey test people, then we go notice say we go fit get the accurate number. One of the reasons why the cases for Lagos dey high because Lagos don begin dey test people, dey go door to door, dey test people. You understand? If other states fit employ the same thing, we go come find say the numbers wey we dey even see now no dey even represent the way wey this COVID-19 don spread for Nigeria. So we go encourage make government increase their testing capacity. Wetin dey make them make they go from door to door, dey test people, ensure say they get this drive-in test, and people fit just drive in, just dey collect their sample, dey go like that. Whether you get symptom or you no get symptom, we suppose dey test everybody as much as as much as possible. As the way you take talk am good, so make other government dem try dey do as the Lagos State government dey do to take increase the testing capacity. Okay, last, last, wetin you fit chook mouth to put for those wey still dey feel say this message around COVID-19, say e dey confuse them somehow, and sake of that, they don leave every to Baba God. Yeah. If you say na God dey help us, if we wan look this matter, then na God dey help us. We go begin dey wonder why people wey dey as if say they dey more exposed, but they no dey come down with am. Na God dey help us. But wetin we go understand be say, even as God dey help us, we get our part, our role wey we go play. If we no play our role, God dey play a role. This thing no go go. If we don hear say, make you stay inside, stay indoors if you no get anything wey you go do outside, and we no dey listen, or we say, okay, dey wash hand, and people no dey wash hand, this thing no go go. If we still get some people out there wey dey think say, okay, if they talk say COVID-19 no dey, na scam, na scam. If people dey think like that, this thing no go go. Na true. Na why, for example, for CMDA, wetin we dey do, we dey try create awareness. Dey join NCDC, dey create awareness. Make people understand say this disease dey with us o. Make they no just dey behave anyhow. Dey shake hands or they no dey wash hands. They no dey wear their hand mask. They are, sorry, their face mask. We dey encourage people make they do the thing wey they suppose do. Na when we don do the thing wey we suppose do, we go see say God dey help us and dey help us very well. Na true. Hey, Doctor Prophet, you're too much. Thank you so much say you join us and give us this ogbonge informate as the matter take dey be and make you get better ogbonge day.